La cidrerie Le Somnambule, on est vrai de nature. Pour nous, l'authenticité, le naturel, c'est deux mots qui sont en plein cœur de nos valeurs. On fait des vrais cidres avec des vraies pommes, cueillis à la main par du vrai monde, qu'on laisse fermenter tout naturellement dans la cidrerie. Puis on vous accueille avec un vrai sourire à la boutique, en famille. On est vrai de nature et on n'attend que vous!